YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. 90 metrekarelik dış mantolaması yapılmış, full yalıtımlı, sandviç panelli harika evimizin çekimiyle karşınızdayım. Geniş bir 2+1 seçeneğidir. 90 metrekare net kullanım alanı mevcuttur. Dış tarafında mantolaması yapılmış şekilde biliyorsunuz A'dan Z'ye zemin dahil her şey dahil yapılıyor. Dış tarafındaki mantolama haricinde duvarların iç tarafında 50 milimlik taş yünü de kullanılıyor. Üst tarafında gördüğünüz yerde sandviç panel çatıyla yalıtım çok daha iyi bir seviyeye çıkıyor. Zeminden 90 santim yukarıda yapılıyor. 5 basamakla çıkılıyor. Siyah renkli burada trabzanları görüyorsunuz. 12 metrekarelik verandası yine siyah çerçeveli cam mekanla kaplanmış durumda. Antrasit rengi yapısı evin ön tarafında da devam ediyor. Cam mekanların çerçevesi de yine aynı şekilde yapıldı. Çok üst düzey bir yalıtımla yapıldı çünkü burası iyi rüzgar alan bir konumda. Gerçekten evin rengi de gayet asil ve şık olmuş görünüyor. Trabzanların rengi de buna uyumlu şekilde. Veranda içerisi gri bir seramikle kaplanmış durumda. Spot lambalarını da görüyorsunuz. Köşelerde birer tane var. Gayet şık bir görüntüsü var. Geniş bir 2+1 inceliyoruz. Normalde verandanın üst tarafı betopanla kapatılmış olmasına rağmen burada yukarıya kadar cam mekan devam ediyor. Aynı şekilde evin cumbasını da görüyoruz. İşçilik detaylarını görmeniz için kamerayı daha da yaklaştırıyorum. Birleşim yerlerine bakabilirsiniz. Spot lambalar evin yine cumba tarafındaki güzel detaylarını görüyoruz. Evin bütününde antrasit renk kullanılmış. Müşterimizin istediği gibi yapılmış durumda. Evinizi yaptırırken cumbayı ve mantolamasını tavsiye ediyorum. Cumba çok havadar ve güzel bir ortam sağlıyor. Mantolamayı yaptırdığınız zaman normal betonarme bir evden neredeyse görüntü olarak farkı kalmadığı gibi çok daha şık bir görüntü sağlıyor. Aynı zamanda böyle soğuk iklim olan bir yerde mantolama size çok daha konforlu bir ısınma ve yazın da aynı nispette daha serin kalma olanağı sağlıyor. Bunun için mantolamayı mutlaka öneriyorum. Biliyorsunuz Emirhan Prefabrik A'dan Z'ye, zeminden anahtar teslimine kadar her şeyi kendisi yapıyor. Tek elden yapıyor. Bu şekilde açıklama bölümünde bulunan evinizin standart fiyatını hesaplayabiliyorsunuz. İhtiyacınız olan metrekare ile bu standart fiyatı çarptığınız zaman evinizin standart fiyatını bulabiliyorsunuz. Mantolama bu fiyatın içerisinde değildir, onu belirteyim. Abone olmayan ve takip etmeyen varsa lütfen abonelik desteğinizi bekliyorum. Evimizin etrafını göstermek istiyorum. Yine yüksek PVC'ler kullanıldı burada. Alt tarafta havalandırma bölümünü görüyorsunuz. Depo şeklinde. Burası da bu evlerde çok daha konforlu oluyor biliyorsunuz. Bütün malzemenizi buraya koyduğunuz zaman gerçekten bayağı bir alan sağlamış oluyor size. Hani ortalıkta dağınık olacak malzemeleriniz evin alt tarafındaki bu büyük boşluğa sığmış oluyor. Termosifonunuzdan kombinize kadar her şeyinizi buraya koyabiliyorsunuz. Yakıtlarını da koyabiliyorsunuz. Güzel bir alan sağlanmış oluyor. Evin betopanın ardından 50 milimlik taş yünü kullanılıyor. Onun dışına yine mantolama giydiriliyor evinize. Güzel bir yalıtım sağlıyor bu mantolama. Mantolamanın dış tarafına da bu şekilde pürüzlü görünen mineral sıvı atılıyor. En dışına da su geçirmez böyle su itici özelliği olan bir boya kullanılıyor. Bakın güzel de bir görüntüsü oluyor mantolamanın. Çok da hoş bir yalıtım var. Şu an hava biraz soğuk, esiyor da. İçeriye girdiğimiz zaman gayet ılık bir ortam var. Hiçbir şey yanmamasına rağmen. Evimizin dış tarafı olarak son arka tarafına bakıyoruz ve hemen iç bölümüne geçeceğiz. Duvar birleşim yerleri gayet güzel görünüyor. Yani evinize şık bir görünüm veriyor. Arkadan da görüntüsü bu şekilde. Şimdi evimizin iç tarafına geçiyoruz. Zeminden verandaya geçiş buradaki basamaklarla oluyor. Evin belirttiğim gibi alt tarafında depo bölümü vardı. Verandanız gayet geniş ve cam mekanla kapatılmış durumda. Sürgülü bir cam mekan kullanılmış.
Burada hemen yukarıda bakın ahşap detayları bulunuyor. Birleşim bölgesinde size çok daha ferah ve güzel bir ortam sunuyor. Şöyle genişten gösteriyorum verandanızı. 12 metrekarelik gayet yeterli bir alan sunulmuş durumda size. Manzarayı yukarıya kadar görebilmeniz için de ön taraf tamamen cam şeklinde yapılmış şık bir ortam sağlanmış. Verandayı bu açıdan da görelim. Bu cam mekan sürgülü olduğu için dilediğiniz zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Antrasit renkte yüksek ve geniş sürgülü PVC'leri görüyorsunuz. Wiener markadır. Sürgülü olduğu için de aç kapattan dolayı size alan tasarrufu sağlar. Yine antrasit renkte ayakkabılık da burada görünüyor. Verandanızdan içeriye doğru geçiyoruz. Belirttiğim gibi 90 metrekare 2+1 geniş bir 2+1 tercihidir. İçeriye girdiğiniz zaman sağ tarafta mutfak kalıyor. Sol tarafta geniş salonunuz bulunuyor. Karolajlı, antrasit renkli PVC ile giriş kapısı yapılmış durumda. Salona doğru geçtiğiniz zaman çok geniş bir ortam sizi karşılıyor. Gerçekten keyifli ve geniş bir ortam. Salon bölümü gerçekten bayağı büyük bir alan. Etrafında da yüksek ve geniş PVC'leriyle daha ferah bir ortam oluşmuş durumda. Hep size önerdiğim Jumba bölümü yine olduğu gibi duvar camla kaplanmış durumda. Daha geniş açıyla bakalım. Bakın verandadan buradan girdik. Salonla mutfak bu şekilde dizayn edildiği zaman birbirinden ayrılmış oluyor. Ada tezgahla da mutfağı daha da salondan ayırmış oluyorsunuz. Ama arada duvar olmadığı için oturum alanınızı daha fazla ferahlatmış oluyorsunuz. Bakın geniş açıyla bakıyoruz. Salonun her tarafında büyük boy PVC'ler var. Wiener marka kaliteli bir PVC kullanılıyor. Antrasit renkli ve karolajlı PVC'nizle bu Jumba bölümü gerçekten çok ferah oluyor. Oturması, burada kahve içmesi bayağı keyifli oluyor. Doğrudan bahçenizi ve manzaranızı seyredebileceğiniz bir alan yapılmış oluyor. Bakın anteninden prizine kadar bütün detayları yapılmış şekilde, kornişleri de takılmış şekilde size teslim ediliyor. Hoş bir lambayla dekor katılmış salona. Genişten bakıyoruz. Büyük bir alan. Gördüğünüz gibi buradan mutfağa doğru devam ediyoruz. Mutfak dolapları MDF lamdan yapıldı. Beyaz, opak beyaz bir renk kullanıldı. Normalde tezgah üstündeki havalandırma penceresi çok daha küçük ve dar oluyor. Burada daha büyük şekilde yapılmış. Bunu tavsiye ettiğimi daha önce de belirtmiştim. Burada hem kokuyu hem aydınlatmayı daha iyi bir hale getiriyor. Bosch marka ankastre tercihi yapılmış. Bakın şöyle yakından da görelim mutfak dolaplarını. Opak beyaz renkli MDF lam mutfak dolabı bulunuyor. Siyah renkli kulpları var. Gayet geniş bir alan sağlıyor size. Güzel bir mutfak olmuş. Arka tarafında yine çıkıntılı 3 boyutlu seramiklerle ıslak bölümler kaplanmış. Tezgah olaraksa mermer tercihi yapılmış gözüküyor. Bazı evlerde dilerseniz mermerit ya da granit ya da chimstone şeklinde tercih yapabiliyorsunuz. Mutfağı da salondan ayıran bir ada tezgahını görüyoruz. Bu hem servis yaparken size kolaylık sağladığı gibi aynı zamanda mutfağınızı da salondan bir nebze daha ayırmış oluyor. Girişte sağda mutfak vardı. Sol tarafta da salon bölümünü göstermiştik. Gördüğünüz gibi orta tarafta 1,5 kapı genişliğinde bir hole giriş bölümü bulunuyor. Kapılar da gayet şık ve güzel bir tercihle yapılmış. Burada iki tarafa simetrik şekilde çok geniş bir oda bulunuyor. Karşı tarafta da banyo tuvalet bölümümüz var. Bakın oda gerçekten gördüğüm en büyük odalardan birisi. 16 metrekare büyüklüğünde bir oda görüyorsunuz. Amerikan panel, sade şık böyle beyaz güzel kapılar bulunuyor. Karşı tarafta PVC'ler de gerçekten bayağı büyük yapılmış. 2 metreden biraz fazla, 2,20'lik genişliği var. Güzel büyük bir pencere yapılmış. Karolajları da hoş bir detay olmuş. PVC'ler hem yukarı taraftan havalandırma amaçlı açılabildiği gibi aynı şekilde yatay olarak da gayet güzel açılabiliyor. Burada hem ısı hem ses yalıtımı yönünden PVC'ler kaliteli tercih edilmeli. Kornişlerine kadar görüyorsunuz.
takılmış, A'dan Z'ye yapılmış bir ev izliyoruz. Şimdi diğer odaya da bakalım. Bakın diğer oda buradasıyla yine simetrik, gayet büyük bir oda. Zeminde açık renkli ahşap görünümlü laminat tercihi yapılmış. Aynı büyüklükte yine geniş PVC'lerini görüyorsunuz evin. Bakın şöyle genişten göstereyim. Holden girdik. Bir sağda bir tane de solda geniş 2 tane yatak odası bulunuyor. Şu anda evin banyo tuvalet bölümüne geldik. Karşı tarafta 120'lik kare bir duşakabin tercihi yapılmış. Geniş açıda gösterdiğim için normalden daha küçük görünecektir bu size. 120'lik bir duşakabindir bu. Şöyle duş başlığını falan da göstermiş olayım. Yağmur efektli. Duşakabin karılajlı olduğu zaman daha da şık bir görüntüsü oluyor. Büyük boy bir çerçevesiz aynalı burada banyo mobilyası tercihi yapılmış. Uzun bir musluk tercihi var. Burada yine deniz kabuğu formatında güzel bir seramik tercihi yapılmış. Alt tarafında yine mermeritten tezgahı bulunuyor. Banyo mobilyasının rengi ve çeşidi de bu şekilde. Zeminden yukarıya kadar seramikle ıslak bölümler kapatılmış durumda. Mutfakta ara tezgahında tezgah arasında kullanılan seramikler aynı şekilde burada da aynı model tercih edilmiş. Çamaşır ve kurutma makineniz için burada bir alan ayrılmış. Banyomuza bu açıdan da bakıyoruz. Banyo da gayet geniş bir banyo olmuş. Şık da olmuş. Gördüğünüz gibi güzel bir tercih. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Süper teşekkürler için teşekkür ediyorum. Evimizi dış taraftan görerek videomuzu bitireceğiz. Beğeni ve paylaşım desteğinizi bekliyorum. Ciddi yoruluyoruz evleri çekerken. Dağ tepe geziyoruz. Size farklı alternatifler sunmak için. Firmalardan ücret almadan size farklı alternatifleri sunmak için çekim yapıyorum. Tek gelirimiz de YouTube'daki paylaşımlardan gelen, reklam izlemelerinden gelen gelirimizdir arkadaşlar. Onun için desteğinizi bekliyorum. Takip etmeyi unutmayın. 140'tan fazla ev modeli var kanalımızda. Sizin aklınızdaki model mutlaka bulunacaktır. Açıklamada verdiğim fiyat standart metrekare fiyatı olduğu için kolaylıkla evinizin kaç paraya mal olacağını hesaplayabilirsiniz. Sizin kaç metrekare bir eve ihtiyacınız varsa bu fiyatla çarptığınız zaman evinizin net maliyetini bulabilirsiniz. Şimdi röportaja geçip videomuzu sonlandıracağız. Yok yok. Sen mi soracaksın? Aynen. Ben soru sormayacağım abi. Sen bize tecrübeni anlatacaksın. Bu zamana kadar bu hayattan ne ders aldın? Nereden bak? Süre yetmez. Süre yetmez. Nereden baksan 50 yaşındasın abi. Ne Hayattan elbisi? tecrüben nedir onu bilmemiz lazım. 22-20 sene oldu emekliyorlar. Tabii. Yaş, Aziz'in de yakın emekliliği. yaş 73. 73. Aziz de 40 küsur oldu. Yok canım hiç Ha? göstermem. 42 yaşı. Ciddi misin? Ha? Valla Yaşını saklamayı seviyor. bura biraz yüksek ya hep gelen böyle atıyor. Abi normalde de abi deme bana dedi. Tamam olabilir anlaşılıyorsa mesele yok. Şimdi abi şeyi soracağım ben sana. Yani evi yaptırırken yani bir aksilik oldu mu? Bir de yaptıranlar mesela neye dikkat etmesi lazım? Malzeme mi, yalıtım mı? Deprem için mi geldin buraya korktunuz da mı taşındınız? Maliyete Onu baktınız çocuklar mı? biliyor ben işte bilmiyorum. Firma araştırıldı mı? Firmayı ararken Ha, neye dikkat ettiniz? Bu tür şeyleri ondan sonra bir şey. Firmayı araştırdık o tamam. Bunu yapanlar çocuklar yaptırıyor ben değil yani. Ben araziye verdim alın dedim burada yaptırın dedim. Ama sevdikleri için yani hem deprem korkusu da var ama sevdiklerinden yani. Ben gezineceğim abi şöyle. Sen benim arkamda dolan. İçeriği de gösteririm. Yani ben senin bir şey demeni beklemiyorum. Şunu da söyle demiyorum. O zaman yapay oluyor zaten. İçinden ne geçiyorsa Ama şuna yine sen dikkat bir edin. ipuçları ver yani. Sıkıldığın yerde sen durdur. Bu olmadı de ben bir daha şey yaparım, çekerim. Zaten o yaparım Bence arada. yani ben çünkü ilk defa böyle bir şey. Mesela kafanda ne var? Tamam, Soru. sorayım ben. Sorarım. Soruyor o zaman. Geliş. Ne var şu an mesela? Bir şey yok. Çıkar ama.
Yani ne soracaksın şu an? Çıkacak olan soru ne şu an mesela? Yani Zor yaptırırken olmasın. aksilik oldu mu derim mesela. Ha, oldu mu? Mehmet abi aksilik oldu mu yaptırırken mesela? Var mıydı bir sorun Şimdi- yaşadığınız bir durum? Aksilik olmadı. Bize bir ay dedi. Bir aylık bir sürede bitirdi. Bak güzel. Bundan Ha, şimdi daha kayıtta bir. değiliz. Mesela İkincisi- onu sorabiliriz. Yani çalışanlar ve patron İbrahim bu konuda çok duyarlı yani. Tamam. Ne söylersek hepsini kabul ediyor. Ekibini tekrar gönderiyor, yönlendiriyor. Ya bunları var yani. Bunun dışında ufak tefek arızalar var yani. Mesela görmüşsünüzdür camlardan biraz su aldı o çok yağmurlarda. Ha, geliyor ekip yapıyor, gidiyor. Bence bunları söylemekte de bir sakınca. Hiçbir Sence sakınca var yok. mı? Hiçbir sakınca. Ben abinin dediği hiçbir şimdi şeye ben karışmam. yanlış- Onların gelip ilgilendiğini Abinin He. dediği ben hiçbir şeye karışmam. Şimdi bana bir şey sorarsa ben ağzımdan bir şey kaçırırım, yanlış bir şey olur. Kötüyü de söyleyebilirsin. Bu yönlendirmeli değil yani. Kötü de Canlı söyleyebilirsin. yayında değil. Evet Ha, canlı değil. Tamam, değiştirebiliyoruz yani. Tamam. Böyle 2-3 dakikalık, 4 dakikalık filan Tamam. kendini de çok yorma şu şey yapayım diye. Şekerim yükselmesin. Tansiyon da var. İnceden ben giriyorum o zaman abi. Evet, Mehmet'ti değil mi abi? evet. Ev sahibimiz Mehmet Bey'leyiz şu anda. Kendisine soruyorum. Bu evi yaptırırken herhangi bir aksilikle karşılaştınız mı? Hiçbir aksilikle karşılaşmadık. Her istediğimizi yerine getirdiler. Yani prefabrik firması olarak memnunuz. Evi yaptırırken sizin için birinci öncelik neydi? Yani yalıtım mıydı? Depremden dolayı mı buraya taşınmak istediniz? Malzeme kalitesi mi, ucuzluk mu? Sizin için en öncelikli gelen şey neydi Mehmet Bey? Öncelikli olan doğal bir ortamda yaşamak. Deprem korkusu da var. Onun için burayı tercih ettiler çocuklar. Gerçekten güzel de bir ortam olmuş verandada şimdi bakıyorum. Yukarıya kadar cam mekan yükseliyor. Her yerde antrasit renk var. Asil güzel de bir renk olmuş. Aydınlatmalar falan da var burada. Güzel bir yaşam alanı oluşturmuşsunuz. 2+1 bir ev için 90 metrekare çok da geniş bir alan sağlıyor size. Mutfak dolabınız falan da bayağı büyük olmuş. Burası sizin normal yaşamalık eviniz değil mi? Evet. Yani bize verdikleri garanti 30-40 sene civarında bir şey. Yani benim değil de çocuklar bunları devam ettirecekler. Firmayla ne yaşadınız peki? Firmayla hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani ufak tefek sıkıntıları vardı ama kısa sürede giderildi. Yani Peki bundan sonra prefabrik ev yaptıracak bu izleyicilerimize şu anda sizi izliyorlar. Tecrübenizi aktarmak isteseniz yaptırırken neye dikkat etmelerini istersiniz? yaptırırken sağlamlığa, yani demir aksamına, izolasyonuna, Evet. ona dikkat etmeleri, çatı durumuna çok dikkat etsinler. Burada sandviç panel kullanıldı. Sandviç panel bizim isteğimiz doğrultusunda kullanıldı. Tasarımını siz mi yaptınız? Hazır bir ev modeli mi kullandınız? Hazır bir ev modeli kullandık. Ha, daha kolay Onların oldu yani. gösterdiği bir modeli kullandık. Bizim de hoşumuza gitti. Zaten uzun bir araştırma yaptık. En sonunda bu Emirhan Prefabrik'te karar kıldık. Bizi evinize kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Ben Sağlık ve teşekkür sıhhatle inşallah uzun yıllar oturmanızı Amin. diliyoruz. Teşekkür ederim. Uğurlar olsun. Sağ olun. Bir sonraki videomuza kadar sağlık ve esenlik sizinle olsun değerli dostlarım. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.